Good morning everyone, welcome back to my channel. Hingke tini ni vlog ang tabuk tiffin chai tongo, tiffin chai start khaikha. Ko, Tania bai khara tiffin chai tongo. Tata diya to sobai re. Ani sakla bwsa hwnkhe phungaio bwchaui tei khe thubikha. Bo miya horo bo tinta thumani karon tong bwle ama. Ko miya horo bo to chwng chanani joron thukha. Ama sakla bwsano muthwi si pore chwng pal chalaio. Abono olo khe bini baba phaikha, nongno je ang samani 12:33 da phuntan tamwi tongo. Bini baba phaikha hinkhe kotok bini baba phai sisakha. Sisamani yagulo ang bono sakla bwsano bini baba bai ani kwcharo ri rwkha. Hinkhe bo bini babuno nukha. Bini babuno nugwi no mwnwi muktwi swnamwi thangkha. O ma olo khe bini babu khe thukha, bo khe dus thuliya, tinta soyo si bo thu. Hinkhe bini loge loge ang bo ma tongkha da, ma thuya. Chini nogo ta phungaio, wngkha songdino mama song nogo ang thang phuru ko mairung mami mai ho. Guriya mairung ta. Song si paikha ama. Tabuk khe udiya gang bai alu baja khai tong. Khe ang mosine mungsa dengnai. Dengma khe si kisa khapi hai ba. Tamoni bagwi ang mosine dengnai. Nokhla rok aswk pharjakya, khub kom no pharjago, tang hinkhe yani season ni pore aswk kongwi rok maya bisma sao hinkhe miya bo nokhla pharjakya, tini pharjakya, tini amani bisma sao pus. Aro maya wngwi tongkha, sakla bwsano twi akhano tongkha maya wngwi tongkha. Haini bagwi ang nokhla no phalwi. Abo khe fridge o twi direct gana. Olo twi thanda nang phuru khe twi thanda man gana. Osubida wngwi tongkha. Fridge wngkha dogan nogo, nok rok sai mano, agini vlog rogo nukha. Hwnkhe oro twi daui aro talang talang mari. Abono ma samani fridge no iro ganti nogo phano twi phai sidi hwnwi. Agi twi jaga sini wngkha suki, o suki gana o board tongo tabukbo, jebo chwng phone rok charge. O jaga fridge bo hai mano. Olo khe dogan rwnai hinwi dogan nogo talangwi thangkha. Tabuk khe chwng dogan nogo phai achuk laijak. Yang kani bagwi mai khwi tongkha, mai ya, mang mai kha. Guriya mai, khe bo khe koi yang chai si tongkha. Khe yang bo tini Agartala thang KGF 2 nainai hinwi tongkha. Khe yang 1 to bo agi nukjak, khe bo si oro to YouTube o bwle kisa misa title bol phano bo title rok change khai rok khe KGF 2 hinwi nugwi bo tongthokjak tongo, KGF 2 phaikha hinwi, khe mo KGF 1 si. Hwnkhe abono nai tongo, naitwi twi chai tongkha. Hwnkhe tho ang tabuk chai nagana. Aro bo, mo hwnkhe mami mai, guriya mai ta, mo hwnkhe udiya bai alu baja. Mosideng dengnai hinwi tongmani, berma kwrwi mosideng dengliya. Bai songkhe nogo thangsinai, ang gari box re hinwi ama phaikha, aro ko bo buyang phai tong hwnkho. Gari phai tongo. Seat kwrwi, kwrwi, kwrwi. Kwrwi, kwrwi. Oro khe mama bagni satung tongene, hakhe si tonglai tongsi nanu. Gari no kulung dakna tisalai. Gari bango tini. Ukulogo tongo. Bwsa khe taphano thuma bwsa ya kho. Wngko iro thujak. Tabuk thui tongo ani sakla bwsa. Koita tam naidi. 6 minute baki 10ta. Bo tabuk thujak. Sakla bwsa. Bwchamani baluk kha, nokno japhrang 10ta dige phurukmani, o 6 minute baki 10ta, o 10:30 dige bwchakha na sakla bwsa. Tabuk tamwi tongo 11:37. Sakla bwsani dokhon bamwi tongmani ang, bamwi Pinki songno thangwi berai rok phaikha, phai tungphla suka hinwi. Dokhon khe phatani nobar chai tongmani ta, usuk tei chasinai nogo phai ta fan salgwi. Oro bono tini han mokol rimani bo kapsi tongkha. Tam baba? Ani sakla tamo? Oh, oh. Ore baba de. Baba motom dane. Baba motom dane, motom, motom. Baba de. Sakla bwsano khe ang twi tukuri rwkha. Ama khe tabuk chari rwkha. Baba. Budi, tamo aswk lo lo solo. Ha? Tamo aswk lo lo. Oh, baba de. Kapsukha bo okhijagwi. Hwnkhe taratari twi tukui ata chari rwkha. Mam, mam. Han jolijagwi. Bini bamo naima hai, naima hai. Bui sao bo jolijakha, saka talangwi boi nai hwn. Ugo kono han nahan. Tamo buphang bwsa. Ha? Amai babu khe tamo goro doi chai tongo. Babu bwsai phunuk twi pho doji dote. Ekla kuchi kwrwi kha babu naro. Amo khe doi ni tubon chai tongo. Mo khe bini nanai dadu chama nanai tongo. Pari ri kumunai. Aw. Sakla bwsano oko thoka hinwi mokol rwma se abo se mokol phiyogo, mukhumu hai wngwi tongo. Oko phisi phiyogo mokol. Khe tabuk nok phari nagana twi tukya kho. Sakla bwsano khe ama no chari mutwi rwkha, ang khe tongo video edit khai tongmani. Ama khe tabuk twi tuna thangjak, babu khe ang nokla tamjak khai tongo khe tho ang tabuk nok phargana, nok phari akhoni twi tukunai, ama bo phaigra twi tukui. Ama bai sakla bwsa khe ko. Oro. Ya boi rok nai. Babu khe mairang twi mairang tamwi tongkha. Ayo, ayo, ne, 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 ne. Morok khe hai ta suk twi ni pailaiya. Muni si tong bole. Abo bologwi paikha kasa, sai sai cho. Abo sa sai sai cho. Bologwi thang paikha. Khe tabuk mai chagana, twi tukui akhonwi sakla bwsa talangi asrama thangna tini tonai babla. Tinta o aro je mwtai rok phaio. Thangwi phai. Babu tormos kaisa tongphai khe tormos chai tongmani. Tabuk mai chagana, tabuk tamni tongo 4:12. Hwnkhe bo khe to phungai je pum nogoro thangnani tongmani. Ama bai sakla bwsa khe tabuk tagara rok lai kha. Ang khe tabuk mai chakhe phano phungai mani mai kisa tongkho, abo chanai khe. No se beng beng liya, babu berma khe se. Babu ya mai khe mai tamwi tong. Hwnkhe ang berma masa, berma ya, akra masa sogwi chasinai ta tabuk mai. Tabuk khe chwng buam bwsa yang. Puskini para phailaijak na baba? Puskini para. Pinky khai ang muchungnai thangkha hai khe chwng khira phai bathak laikha ta. O, rubber bagan tongmani. Yang phaijak hwnkhe. Koira mura. Borok hwnkhe, borokni puskini o ha rok kam khai tongo ta. O puskini ha twi, hwnkhe puskini par thei tong. Sal khe o wasung mura saka o. Tabuk khe sanja jora chwng buam bwsa ora. Sakla bwsano tabukno chari paidoro bama, hwnkhe tabuk khe biyam khaisinani da na, mama, biyam khaisinani tabuk. Ori, chama, mo chabo, mo chabo, baba da, ani baba da mo. Hwnkhe tabuk sakla bwsano biyam khaigano, ayang bo, nai 7ta tamwi si tongkha. Hwnkhe chwng tai mai songna nangla, diboro mai songmani no. Diboro mai songmani no mai tongo. Hwnkhe mui tamo songwi chano thik kwrwi, bo ta phano phaiya kho nogo, bo phaikhe sai mansinai da. Tamo? Iya. O baba. O, o, nahani sakla bwsa kapsukha. Bini mokol muktwi manso. O, o. Aro bwsai tongkha bini nana no. Chamo chabo, baba damo. O, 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 kapsukha, kapsukha, bo kapsukha. Tei kisa tos tong biyam khairi janai, bo kabo hinoi ama bamsaka. Chamo chabo chabo. Ele, bua nukjai tongkha baba, bua, bua. O saklo. Nini bua nukjai tongkha bole baba. Sakla bwsano koko. Oro twi mokol rwkha tabuk. Tabuk bono chari rwgana bo thunani bongwi tongkha. Tabuk tamwi tongo 8:40. Hwnkhe chini nogo khe ta khoro jodi boro mai songmani pressure cooker o. Kabui tongkha chanani bagwi. Oko ama bai. Bo hwnkhe mai chai tongo. Ang khe mai chai phaikha. Yang ani sakla bwsa bo thukha. Bo bai ang mai chana achukmani, hwnkhe ang khe chai phaikha. Hwnkhe ama phai achuk phaikha, bini logi song wngkha ta. Hwnkhe tabuk thusina se, ar tini horo chini nogo sudu dal songkha, tai alu mosdeng khaikha, moso kwtwi rwi. Ar phung diboro mai songmani mai tongo nokna saka. Hwnkhe tho tabuk thusina se. Tini ei video aswk jora no khana tei kisa kwtal video tei norok bai tei malai phano hor kaham, imang kaham.